Mohon penerangan ringkas, saya ada rezeki lebih, contoh rezeki makene lah. Mano lebih afdal yang sayo sedekoh? Jire ko rake pejabat? Lo ni makene lebih tu duk mano? Oh, maso duk pejabat, oh, tok soh kelik sipe. Ambo nok kelik sipe nok gi kok jire ambo. Sedekoh kok ore pejabat lah, munggo dekat gitu. Lo ni kito duk rumoh, jire kito ado, makene lebih, tak apo esok ambo nok gi pejabat. Jire ado. Wi hok jire lah, hok dekat neh. Sebab semuo tu dipanggil jire belako neh. Ha.